Beide Seiten. Toll. Ja, Mann. Auto gar nicht aufgeben. Okay, Ladies, dann marschier jetzt. Was sagt denn do? Oh Gott. Ja. Ein klarer Volltreffer, gell? Wie schaut da rum aus? Da was versteckt? Aa net. Ich glaub, da muss ich mich leider durchplagen. Da is zu. Ja, ich kann was vertragen. Bräucht ein Pflaster für die Seele. Scheiße, Munition hab ich gekriegt. Ja, Granaten. Da, die hat eingesperrt. Oh Gott. Und die mit 9 Lebenspunkten. Aber noch Zucki. Pass auf. Wo war denn Deckung? Da vorn. Nö, das is so weit, komm ich gar nicht. Scheiße. Ja, Mann, wo suchst denn? Er hängt. Ja, Mann. Durch die Kiste durch, oder wie? Ja, Kumpel, mit 9 Lebenspunkten e bissel kompliziert, gell? Für mein Geschmack. Ja, das Blöde is, er trifft immer. Alter. Oh Gott. Die fehlt mir grad noch. Hallo. Alter, so grad noch. Aber geht wieder vorwärts. Ja, Mann, wo möchtst denn hin? Ja, das Leichte. Ich beschäftigt mit Springen. Das is grad die Frage, muss ich da um? Okay. Ja, sag mal her. Der ruiniert mir meine Gesundheit. Oh Gott, Scheiße. Ja, das is so, wie idiotisch. Ja, mit Springen hapert's e bissel. Im Grunde kann sich's grad um Stunden handeln. Wie meistens. Okay. Wird das. Ja, pass auf, wo geht denn do hin? Ein ewig langer Gang. Ja, wo war das jetzt? Von hinten geschossen? Ja, Mann, bin ich blöd, hä? Toll. Kommt der Pappenheimer daher. Moment, vielleicht komm ich um. Ja, der Depp kommt aa, gell? Da bin ich aber fort. Scheiße. Ja, pass uff. Des do umme kannt eine Zwickmühle sei. Eine hundsgemeine. Ja, ich seh schon. Ich glaub, den Abschnitt hab ich in schlechter Erinnerung. In ganz schlechter. Ja, so mehr her, der trifft ja immer. Okay, Kumpel, jetzt fort. Aber do is noch so e Blödmann. Ich dät mol sagen, der Raketenwerfer bringt gar nix. Hat er was gebracht? Schon, gell? Eindeutig in die Knie gezwungen. Jetzt is die Frage. Jetzt muss ich irgendwie da rundum hopsen. Zu meinem Leid. Und das Gute is, der Jason is so ein guter Springer. So schön. Die Moni kann wieder dauern, bis die da oben is. Jetzt bin ich da rum. Jetzt müssen die allerdings irgendwie da umme. Aber wie ich en Chaser kenn, kommt er da net umme. Der is nämlich kein Hochsprung-Champion. Da rennen se gleich. Die Deppen. Mein Gott. Wobei. So geht's. Alter. Warte mal. Heilung. Für meine gesunde Seele. Da is ein Schalter drin. Oh Gott. Ja, Leut, ihr seht schon. Jetzt darf ich wieder zurückhopsen. Zu meiner Freude. Ja, das Schlimmste is ja das da. Pass auf, gleich mit dem do. Freunde, wir haben's. Gott sei Dank. Da war sie do. Das war die Kammer des Grauens. Eine Folterkammer. Au, oder Haxen. Jetzt hab ich, was sagt er? Grad acht Lebenspunkte, wie kann das sei? Nee, Mann, du nix. Hat do Heilung für mich? Aa nix. Wo schaut die so? Ja gut, auf die lästige Methode. Aber der Raketenwerfer ist das letzte Klumpke. Null Durchschlagskraft. Was haben wir da? Munition. Ja, gut. Da war mal wieder nix. Ja, Mann, bringt das was? Sieht nicht so aus. Ja, Leit, jetzt is mir wieder mal der Chase abgeschmiert. Wahrscheinlich, weil ich so viel schaltet. Pass auf, der Pappenheimer da vorn. Jetzt. Pass auf, jetzt brauch ich dringend ein Medikit. Bevor ich eine Krise krieg. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Hat er was? Oh Gott, da mag ich gar nicht rein. Scheiße, da is nix. Scheiße, rein gar nix da. Was sagt er denn? Keine Abwehr? Achtung, Medikit. Jawohl. Zumindest uff de sieben Seiten. Un dann marschieren mer jetzt do nei. Do wart en Fassel. Un ich glaab, die stehen net grundlos do.